Late nambat 112. Miphate lungdamna. Topa phat un. Topa zahtakin a thupiaknate nuam a sa mahmah mi, thupha ngah mi ahi hi. Ama suan le khakte leitungah vanglian ding a, a lungsim thutang mite suan le khakte thupha kipia ding hi. Hauhna le nopsaknate a innkuan sungah dim ding a, ama thumaanna kip tawntung ding hi. Lungsim thutangte adingin khuamial sung panin khuavak hong tangkhia hi. Topa dika hehpihna nei-in amah thumaan hi. Cing gamtatin mite tungah leitawi pia a, thutangin a gamta mite tungah thu a hoih hi. Amah kiling lo taktak ding a, kiphawk tawntung ding hi. Amah in thusia zak ding lau lo hi. Topa muanga ama lungsim a kip hi. Amah lau loin, lunghimawh loin om hithiat a, amah a langpangte a guallelh ding a theitel hi. Amah in hawmkhia zuahzuah a, mizawngte tungah a piakhia hi. Ama migitna kip tawntung a, amah vanglianin kipahtawi ding hi. Migilo in hih thu mu-in a hehsuak mahmah a, a ha gawigawi-in a tuimang hi. Migilote lametna a mawkna a suakta hi.